Ijaj kam iung puju emutip degi nongrap Meghalaya dang hini iwadam das dang yusu thiet haga jilla. Dewum tip i ye yi jing mentoy wa ye wanra ki nongrap da percanggi ya kabha kana sep yongki hagini ki kam ki watip kam ki kam rap sirup delang websan dakha haki hali hator. Kathau pelat cenang kau ningkong kau embha was dang ye kini ki kam to kacangpung kle muchut village hapo kalasken CNRD block. Kani ke cenang jengai ko kat pra kilometer mitsengi yang ke West Jente Hills District Headquarters Jowai kacangpung kle muchut village em ko ciajar sospa kat lengun ki nong chong cenang ko kentup ya ki aspa san phawi tli ki longyung longsam. Kamoman hi kiwi to won ki town nong kundong Meghalaya ki wabun hi na ki nong chong chnong to ki wachanya hai rap iriang nei bha ijing emyong ki jingthung ha ki hali ki jo tibi kamukuba to wi na ki jaj bam ki wathung bha ki gibru ha ka ta ga chnong haw aljar khasan ka enterprise facilitation center lasken de yakre lang wa ka krishi vigyan kendra West Jente Hills District de chimkhya ki ye iwi kam yurtip kamirukom sandakha haki hali na paddy fish culture. Te yigenega fish kom paddy culture ngila le la tapas namta te kene la pensilur daga na po block sken kene ga kom le ye pan pensilur ikinong rap bakin yo jing mentoy tang na kubabat kiyo jing toy na dok karu ye ni bud hei poro perchang ningkong memori yo i ye jing kerchan gi bru nei bha wa yo ki wam emore usai so chiban sei jing mentoy wa khian nei ni hana perdi ni ye le gi perchang chwa ye wi nei hali yong wiu nong rap hinrei si bha nei wam em bha jing tep i watikna hei to we ni kamju nei wam biang ki rukom punyo penkedaw yo penrap sei jur yong slap ki dakha cara ki haga cheki wa wejen kamte ini jing perchang manuman iwa job hadinus nam ahaja khandru de jing perchang wai kre lang haperdi ka office yong block development officer lasken CNRD block chirup waka fisheries department West Jente Hills District dasdang biangki upun kre yegini ki kam nikong ya kade porba ni kendu shawa ki VEC secretary dan kesnong rangba snong belong chairman po sangpung kle muchut ngisang te porba stang nikong kalom ni out of discussion ni pechwai ka needs te ngi kren dan ngi ibat bakadan ka ngi identify the resource te sangpung kle muchut kadan ka linkien ya mo ka cakak beheba bakirap te dang lai khen ni ka sim ka production of rice tingi pet ba maybe kani ka jaka dang la ban penmi ye issue ya kra ba sang to kun bangin stang ni ka pilot project to bangin la ban penmi sha kibre wanong to kani ka paddy fish culture kana extra income kibre je kanlong rukum ka insurance the main cost baling ya ni sim kani ka long ba kadi ka need joko you and after identifying the resource joko to jaka yang okay compare ka need bakani ka resource kay hapan le kani ka project heni sen de chim ya waro ki lat kiada kyo kuntup je bu ya ki jar harut yong ki hali wo wele pacha boy m iwani jing jur yong slap ka office yong block development officer lasken CNRD block chirup wa ka fisheries department dasdang ki punsiao thu iki nongrap yong ka changpung khle muchut heyato wa ka paddy fish culture the punsiao thu iki heyato wa girukom san dakha haki ju ki hali ki warap ki nei bha ini ye wan ra chu ye yo nong we wa ki nongrap ye ki yo ye ki dakha na ki hali yong ki ka jing rap ka dakha yo ko ba ku dakha ba mu ki knang wa
Riyo kam gi an masi de bamu de podo bamu ki knyang kam tam gu penjot yok ba udah kau de bam ba ju tang knyang ju ku ba yo por hau he san em de pun ge da ta ka tin jingmi le bon nei bha hakam gini ki rukom san dakha mem ka mu e ki dawai penyap knyang yo khu wo yo e ne gini hali man wo bha kama penem kam daga sbo maryang kamte dewa ye krelang wa Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme wa Fisheries Department le phau art league unit dachna daga changpung khle muchut VEC kinong rep wan ki chakhamat o chim khia yegini ki kam haki hali yongki the AC kai daga Fisheries Department haki tu ki thau ki wada jet kamju o care ki hali yegene ke training ngila don lepa gene bat kila penseluring daga bagi ilamingi sepo Arunachal ro toro kila don ki balong kumne tangba nepes itu khambah kene komle singi sine namar ke joki ke long barit ha te singi sine ke khamhe ya kene ga training sa Arunachal la ya la ya lamingi daga basin bat kene ga training ila ya pois tu ba sa po Arunachal kalong higa kalong kejing metoh hingi namar bangil kila le pat lagi we ki kom ki kalong ki pher ke jaka no ke te kom sinai gine ki kenja besong gitu kham to ngila sina ke te kom bangi bu bet kum to kumba ngila ti be ini kumba arput lai put ke jingleu kalong ha ke jaka kumta bat ngila bu gitu ke sampai dok kham to sampai dokha ngiyo la kabenta u koman kar nambar ha kapadi kom fish culture ngimla ban ri de ki begi cai dokha ka ba e badau koman kar mari le botom pidal teng yo yaka yo kinyo approval no bata sampusan hajar telu sampai dokha te ngibo sampai odar ha gitu ki hachri sonar ki jongi te ka pen koyo sampai dokha ngiren desi ki hatu jaka kalesken EFC daerap ko ya ki nongrap yang ka changpung khle muchut o sen ya ka cooperative society cooperative kam ka linking multi-purpose cooperative society ijing thu wa khmat kani ga sen kre lang to open tikna ye plai bet ye rukom san dakha ki hali hai tai chnong kam jo o rap plai yaw yi dakha sin snem ngila ayu bet ngila sim yiki nang to kitu ki bala he bet ngila di ki ngidi kumba arspa sanpeu tu ngila bu siyo gi ayu ta namar ba kam do padebon ini ki jika beri dan ngedang penmi lang kendiat ya dokha hadin ru bnai hakanyau tarik unayan ru arajar khanyau ka office block development officer lasken CNRD block dewe kre lang wa ka Fisheries Department district basin development unit changpung khle muchut VEC wa ka linkin multi-purpose cooperative society dapan man ki ye tong dakha iwaning kong linkin changpung khle muchut village open emburom ye man wa job yang changpung model ka project wa kre lang ha podi ka lasken CNRD block Fisheries Department wa ka BDO West Jente Hills district ka waning kong kamgani haga district wa haga jalai warok hobi ikata te ki la yo sipun ngejum toy namar ba lada barok kene ngi ai wai ne ai yu yegene ga jakayam kalong tang arjar lai jarumta ngila bu tang kine gi jaka ngila bu dakha ikumta po wajar kila kama bi sina ngiru ngi sin ba ngila bu ang ngi kwa bagi we sinong ru ki deban sa ki snap agi deban snap kata ga bangi bu ang ne ngim ong ba ngila los ngine ngene ngila yo nong kata be kalong song risnong tang ba igene hi kila lada ki trestom hi kila yo ke jingta dewa kap chaphrang ka VEC wa ka society dang thmu ki wo penmiat penbha chu chu hay to wini kam we wada penman ki ya ka jingle kmen festival
kawai hap heju ipor wai tong ya ki dakha ki wadapsan haki hali